Tassa isiginnaartut, tusarnaartut tikilluaqqigitsi imaluunniit tassa tikittut kisimik taama immaqa pineqartaraluartut kisianni tassa taanna oqaasii tulluarneruvoq. Tassa ungasinngitsukkut unammineq aallarteqqittussaavoq. Taekwondortarneq taqqiisaa eqqartuiffeqqilaartussaavara. Eqqaamaniarpara, taamanikkut massakkut soorlu erfalasussua takugutsigu. Nunatta erfalasua. Eqqaamappoq 1985-imi Nordisk Mesterskabimi peqataaqqaaratta. Suliluunniit saqqumminngitsoq ilisarnaatigalugu atoqqaarnikuugipput. Norgemi, Tromsømi. Ilisarnaatigilereerikkatallugu. Taamanikkut nuannerpassuk. Tassa eqqaamasarpassuaqarpugut aamma inuit ilaat, sungiusaqataanikut Inutsialassuit aamma maani najuukkunnaarnikut eqqaamasagut amerlagaluaqaat. Aamma eqqaalaarusuppara ataqqinaammik ilasartanngortinneqanngikkaluarlutit kisianni ataqqiniarlugit qernertumik aammalu tannertalinnik arlalinnik tunineqartarnikut arlaqartut. Arlaqangaatsiartullu aamma maani akornatsinniikkunnaarnikuusut taasinnaavakka soorlu kultureqarnermik ministeriunermik nalaani Steffen Heilmann aamma Aandanimik tunineqarnikuuvoq. Taava sineriammi borgmesterit unammiffiusuniinnerusoq borgmesterit aamma taamatut qiimmassaamik ataqqiniarlugit eqqaamasassaanik tunineqartarnikuupput qernertumik qiteqummik, ilaatigut Aandani Tanimik. Taamaasilluni eqqaamasarpaaloqarpugut aamma taakkunani soorlu maani Nuummi borgmesteriusarnikuuvoq aamma arlallit qernertumik qiteqummik tunineqartarnikuupput. Anniata Davidsen aamma qernertumik qitequteqarnikuuvoq, qitequtaateqarnikuuvoq. Bjarne Korstmann. Taava Kujataani aamma taasigukkit soorlu Simon Simonsen. Jørgen Weber Johansen. Aamma soorlu eqqaamasara malillugu soorlu aamma Anniata Nielsen aamma qernertumik aamma tunineqarnikuusoraara. Taava avannamut aamma borgmesteriusartut unammiffiusuni aamma qernertumik qiteqummik tunineqartarnikuupput. Ilaatigut aamma peqatigiiffilerinermi ingerlatsilluarsimasut soorlu ukiorpaalunni ingerlatsinikut Lars Filemonsen aamma nersorniarlugu aamma tunineqarnikuuvoq. Aamma maani akornatsinniikkunnaarnikuusoq. Aamma ingerlatsilluarnikut arlallit aamma Taninik assigiinngitsunik aamma tunineqartarnikuupput qiteqummik, qaffasissulimmik. Soorlu aamma Tuta Isbosethsen Qaqortuminngaanneersoq aamma Fia Tanimik tunineqarnikuuvoq. Tassa taamanikkut nuannaartorineqartut pikkorissut sungiusakkaminnik tassami anguniappiloorneqarnikuupput taakku pissutigalugu pikkorimmata, taava pikkorippata aamma qaangerniarneqarnikuupput naak pikkorissorujorujorujussuupput taakkua aamma pissinnikkaanni takorusukkaanni soorlu Tutakkut taamanikkut pisserujussuartarput. Taamanikkut natermi imatut maanisut, unammiffittut natersuaqanngikkallarmat inuppaalerujussuit qulaallugit. Aliikkutassiaanerusunik takuttaqarniartarnikuupput. Soorlu eqqaamaniariga aamma unammissutit pigineqanngikkallarmata tilluussutit isikkanullu atisartakkat ilaatigut atortoqarpalaaratik immaqalu uppatimikkut eqqortinnissamik illersuuteqarpalaaratik ilaatigut unammisarnikuupput. Aamma uppatimikkut siupillatsitsoq oqartarnikooqaaq. Massakkullu Karl Larsen takassaq unamminissap pilersaarutaa takutippaa imaluunniit tusartippaluppaa. Tassa qallunaatut taasartagarput programmi. Pilersaarut imaluunniit atugassatut tulleriiaarinermi allattorsimaffik. Imersuaq tamakkerlugu taekwondortartut qajatsinngorpoq. Soorlu tusartarpoq taakku nunaanni. Soorlu Koreami avunnarlermi 10 millionit taekwondortartuupput taamani immaqa ukiut 20 matuma siorna aamma Sydkoreami taama amerlatigisut. Tassa kangiani taakku pinngorfiini imaluunniit ilusilerneqarfiini inuit amerlanerpaajupput. Aamma Amerikami aamma 10 millionit pallillugit amerlassuseqarput taakku taekwondomut tunngavilinnik. Tassa WTF, ITF, New ITF, Global Taekwondo Federation. Taamaassinnaasut aggulunnerit immikkuugaluttut tamarmik katillugit aamma taama amerlatigerpalupput. Europami aamma amerlasoorujorujorujussuupput. Taamalu amerlatigigaluartut kalaallit nunallu allanut unammisartut. Tupaallannaannartumik taama qaffasitsigisumik angusaqartarput, angusaqartarnikuupput. Inunnut taama amerlatigisunut imminnullu naapittuarlutik imminut inerisarnikunut unammillersinnaapajullutik assut takkorluutarnikuupput. Nunanut allanut unammisartut siullerpaamik pisortatigoortumik 1987-imi unammigiarput. Taanna pitinnagu ukiup siuliani 1986-imi nunat allaninngaanniit tikeraarteqarpugut, Nordkoreaminngaanniit taakku unammisartui maani tikeraartigaavut aamma Canadap unammisartuutaa nunarsuarmi pissartaatitaa tamangajammik maani Nuummi tikeraartiginikuuvugut, taamanikkut Iqalunnut timmisartukkut aqquteqarallarmat. Pikkorissorsuit, kakkattorsuit maani tikeraartiginikuuvugut 1986-imi. Maanilu inersuarmi Nuup timersortarfiani ingerlanneqarnikuuvoq. Uku unammisut takulaartigit Angutinnguaq Nielsen, Nuuk. Aappalaartumitussaq, tunngortumitussarlu Sorlannguaq Johansen, Aasiaat. Naapikkaluttuarput unammilerput. Nukappissat, nukappiaqqat. Tassa takutinniagartik nammineq aalajangerlugu takutinniagartik massakkut unammissutigivaat. Eqqaasitsissutigeqqilaassavara tassa meeqqat unamminerat una nunatsinni pissartanngorniunnermut ilaanngimmat taaneqartarlunilu meeqqat ajugaaniunnerat. Tassa koppi aammalu mesterskab immikkoorput. Taakkununnga martial artinut Ingerlanneqartartunut taekwondo immikkoorutigilagaa taalaassavara. Tassa niorsorneq annertuumik ingerlanneqarpoq nissunik atuineq. Taavalu sungiusaasuunerup tunngaviliisup Kinaatsoriup oqarneratut taamanikkut sorsunnersuup nalaani aallarsinnaanani angerlarsinnaanani Japanimi ukiut tallimat ilinnartuulluni ukiut arfinillit ilinnartuulluni mattusimaassaanikuuvoq Japanimi. Tassanilu Japanimiinnermini karate ingerlassimavai karate sungiusarlugu. Taava Seoulimini ingerlattarnikuullugit Hwarangdokut makkulu kung fumut assingusut Koreami ingerlanneqartut. Taava isumataarsimavoq karatemi periutsit manngerpallaatut isigisani taavalu kung fumi aamma qitulimaarpallaatut isigisani akunneranni Koreamiorpaluttumik taallugu Koreamut manngissuseq qitulimaarpallaarnillu akunnerani taekwondo pilersikkusullugu. Taamatut taallugu taekwondo. Ingerlatsineq nunarsuarmi tigulluarneqarpoq. Soorlulusooq aamma tusaamasat ilaat soorlu Chuck Norrisikkut tamakku taekwondortartuupput. Nunani filmiliartittartut assigiinngitsorpassuit aamma tamakkuninnga taekwondo ingerlataqarnikuupput. Tassa aaqqissuussaassuseq organisation. Taassuma Kinaatsoriup ilusilersorsimavaa taavalu tassani aamma uku massakkut takussagut unammissut. Assigiinngitsut 24-upput, symbolit atorsimavaa nalunaaquttap akunneri 24-ummata 24-nik immikkoortortaqassasoq. Tassa immikkoortut 24-upput siatatani tungaanut ilanngullugu ilinniutissat imaluunniit pinngitsooratik misilitsinnissaminnik takutittagassaat. Tassa uku unammisut ingerlapput. Ullaatungaani taasara tassaavoq. Ilaanni assigiinngilaartunik periuseqartarput sungiusaassuisa qanoq ingerlatsimanera naapertorlugu. Illoqarfinni illoqarfinnut assigiinngissuteqalaarsinnaapput naak tunngaviusumik assigiittussaagaluarlutik tassa sungiusaasut kisianni ataqqisussaavaat tusarnaartussaallugillu. Tassa immikkoorutigisarpaat assut taanna malunnartumik. Tamatta assigiissuarmik ukiumi ataatsimik pilersitanik sungiusaassussaqarneq ajorpugut, ilaatigut qanganisalaannguanik ilaatigullu nutaanik sungiusaasoqartarneq takussaasarpoq. Taamaalillunilu aamma sungiusagaanni tamanna ersiutaasarluni. Siulleq nammineq aalajangigartik takutereermassuk massakkut dommerit aalajangigaanik takutitsissapput. Tassanilu tassa immikkoortut ersarinnerulertarpoq. Soorlu nalileruminaattoqartillugu kisitsit ukua pingaaruteqartorujussuupput. Nukittussaq, nukimik atuineq, iluseq atorneqartoq, taavalu ingerlatap ataqatigiilluartumik ingerlanneqarneri, allornerit, lasermik tunnganerit, erseqqissumik pissussaatullu ingerlanneqaraangata. Tassa makittarissaq balance. Pingaaruteqartorujussuuvoq nukinnik atuineq anersaartorneq. Uani tassa tungujortumiittoq, taamaammat kanani sungaartumiittoq ajugaatinneqarpoq. Sineriammi angajoqqaat malinnaapput uani soorlu Asiamiuaqqanut ingikkiartortoq taanna ajugaasoq. Maluginiarpara sungiusaasuata ilassigaa. Taava massakkut unammissapput. Inunnguaq Motzfeldt Nuuk unammissallugu Frederik Jensen Aasiaat Tungujortumiittussaq, Inunnguaq aappalaartumi nikorfassaaq. Kisianni Tungujortumik taasani tassa sungaartumik nikorfassaaq. Aappaa. Tassa aallartinnermi unamminermi aallartiffik nikorfallit tassani aallartiffitik naammassigunik uterfigeqqittussaavaat. Tassa aamma taanna nalilisartut isigisarpaat. Aamma taassuma ilai meeqqat inerisimanerujussuusarput ilai. Aamma ilai ukiuminnut naapertuuttumik periusaqartarput. Tassa suna tamarmi aallartiffeqartarmat pikkorissorsuit aamma pikkorissorsuanngortarnikuupput aamma tamarmik taamatut aallartiffeqartarnikuupput. Tassa ukua aallarterlaanni taasarpagut tassa qernertumik qiteqqutaqarnissap tungaanut. Aallarterlaanni qalipaatilinniittut. Taakku aamma Europami aamma ukiumoortumik arlaleriarlutik unammisarput taamatut qiteqqutillit. Aamma American Openimi aamma meeqqat mikisuaraarsuit arfineq-pingasunut ukiulinninngaanniit aamma unammisartuusut takusarnikuuvugut aamma dommeriffigisarnikuullugit uanga nammineq. Inequnartaqaat mikingaarmata taanna nukappiaqqat qulangerlugit, qulaanganik aamma isigalugit unammisittarnikuuakka. Ilaanni qulinik ukiullit qernertumik qiteqqutillit takusarnikuuakka. Uani takuttaasut assinganik tulleraangata nikiffiat mikisangaarmat inequnartaqaat isigalugit. Tassani tassamineerannguaq takuttartut takutikkunik tassa naammassissapput. Immikkoortoq aappaanut massakkut dommerip aalajangigaanni John T. takutissavaat. Tangunni. Tassa kalaaliulluni Kangiamiut periusaat ilisariniarnarput aamma ungasissagatsigit kulturianinngaanniit ungasinngaatsiaratta. Ukiorparujussuanngorput suli ilisariniarsaralugit qanoq inuusaassaqarnerat. Aamma taakku inuit amerlasoorsuugamimmi uani nunatsinni inukittunnguugatta ileqqugullu allaanerungaatsiarlutik. Uani aappalaartumik ajugaatinneqarpoq. Soorlu Nuumminngaanneersoq ajugaasimasoq. Nuummiunut ilassuarneqarpoq takanna Aasiammiumut ajugaasimasoq. Massakkut Angutitsiaq Petersen Qasigiannguaninngaanneersoq aappalaartumiissaaq, Nuka Hansen Aasianninngaanneersoq tungujortumik sungaartumik nikorfasussaalluni. Imminut saatillugit sikiseqqaarneqartarput ileqquuvoq taanna. Taamaattussaanartullu isigineqarluni. Ila unamminerminni eqqissisimariarlutik aallartinnerminni eqqissisimajunnaariattaartoorsinnaasarput taavalu immaqa pissussaattut ingerlappallaarunnaartoorlugu. Ilaasa sungiusaasuisa eqqissisimasussumik ingerlakkunikku karakterip pitsaanerusoq pissagaat siunnersortaraat nalunngilara. Nammineq takutinniarlugu takutereeramik massakkut. Nammineq qinigaanngisaat tassa nalilisartut aalajangigaat ingerlatissavaat. Tassalu John T. Nassuiaqqilaarlaralu. Tassa isumaqarpoq John T. Swimming pool nunarsuaq silarsuaq pinngorpoq kaavilerlunilu. Tassa inuuneq aallartippoq. Tassa taanna swimming pool atorlugu taanna atsiussaavoq. Tulliillu siullerpaartaraat. Tassa taaneqartarpoq immikkoortuni marloqiusanik taanna periarnerni ingerlanneqartoq. Tassa immikkoortut marloqiusaanerani tassa taanna taaneqartoq silarsuaq pinngorpoq kaavilerlunilu. Tassa kaavilernera immikkut. Aamma aappalaartumik ajugaatinneqarpoq. Uanga ateqarpunga Christian Isaksen. Ukiut marluk matuma sæsonitigut 7-19-imik misilitsippugut, 7-19-inngorlutalu, taamaasillutalu oqarsinnaavunga pensionertitaavugut immaqa suli unammisartoorusukkaluarluta. Pingaartumik veteranini. Taava tassa 7-19-inngoratta unammisinnaajunnaarnikuuvugut imaluunniit tassa taama inissisimatinneqartarmata taama taaguutillit. Tassa isiginnaartunngornikuuvugut. Aappaat tankun takutippaa una aatsaat siullermik takuara. Aappaata Tuusan takutippaa. Tuusan aamma oqaluttuarilaassuara tassaavoq Tuusan 24 periarneqartoq. Tuusangigooq ilinniagartuinissamik ilungersuuteqarsimavoq, ima ilungersuuteqarsimatigaa allaat akunnerit 24-nut assingusumik inuk sulisimalluni. Taannalu swimming pool atorlugu tassa Tuusan aamma uani takutinneqarpoq. Imaluunniit ilinniagassanut swimming poolitut atorneqarsimalluni. Taava massakkut aamma qitequt pereersimasaanninngaanniit immikkuulaartoq tassa aamma John T. immikkoortut marloqiusanik immikkoortortalik ingerlappaat. Tassa tamarmik kisitsisoqarput amerlanaagassaanillu ikinaagassaanit takutitassaat. Taava tassa taanna aamma dommerit nalilisartut erngerlugit maluginiagassarivaat naallugu tamakkerlugu ingerlassimaneraat. Soorlu natermi tunnganeranni, dommerit natermi tunnganeranni isigisarpaat marloqiusamik nikittaqattaarluni, tunngaffimminni sanimut illuaqattaasanngitsoq. Tassa tummaariffimmininngaanniit tummarfimmut ingerlanneqartartussaq. Massakkut niuersiaqqamik takulaartigit. Takusinnaavasi, qitulimaartumik pissuseqarput ilai. Uani atsiussaasimasoq tassa Wang Hyo Munkeq. Ajoqersuinermik buddhismimik Koreamut Eqqussimasoq soorlu nunatsinni uagut Hans Egede kristumiussermik nunatsinni eqqussimasoq uani Wang Hiu tassaavoq munkeq upperisarsiornermik buddhismimik Koreamut angussisimasoq. Aamma ilisarnaatigunneqarsimavoq tassani. Tassa amerlatsikkaartorput, ukua aallarterlaat pisassaat taama amerlatigisunik nikinneqanngikkaluartut kisianni qernertulinninngaanniit ilaanni amerlasoorsuarnik pereernillit ilinniagassaapput eqqaamaniarnerilu ilaanni ilaasa assut ilungersuutigisarpaat. Tassa kisianni tassa kisitsigaanni qassinik periarneqartut eqqaamagaanni taava tassa taakkua eqqaamajuminarnerusarput kisitsimik sorlermiittoq taama periarneq. Soorunami niaqqumik kisitsineriarput kisianni tassa eqqaamaniartarpaat aamma taannartaqartoq. Uani kakkua assut nukappiassat ikku aalajangiinnaq takulaariarlugu. Soorlu oqartunga ingerlaqqittut pikkorissut imminnut naapeqattaalerput massakkut. Malunnartumik takutitaat pitsassartorput. Uani takulaariartigit unammisut niuersiaqqani aamma taakkua pitsassartortunut ninngaanneersut niunnguatsarpoq aamma ingerlaqqittuut. Aappassaannarnerani takuttaat takutinneqarpoq. Ja. Tassa nikorfariaatsit assigiinngitsut aamma taaguneqartarput soorlu tuluttut taagutsigit walk and stance. Tassa taamatut nikorfalluni siuleriinnik taava sanimut taaneqartartut sanileriinnik avalassimaartunik nikorfasut aquisimalaartillu sitting stance. Taava ilai ready stanceni taaneqartartut soorlu kakkut nikorfapput. Aallartinnissaminnik nikorfanerminni piareersimaffittut nikorfanerat. Taama tamarmik Koreamiusut kommandonik, aqutseriaatsinik taaguuteqarput naak oqalunnermi nalinginnermi oqaatsit atorneqarneq ajoraluartut kisianni tassa aqutsinermi oqariartaatit naalakkersueriaatsit immikkut taaguuteqartarsimammata aamma taamatut taaguuteqarput. Aamma soorlu soorlu karatemi taamaattut. Taakku aamma misilinnikuuakka aamma Danmarkimi Shotokaani misilinnikuuakku. Taavalu aamma Modern Arnis Kung Fullu. Aamma Kung Fu Nuummi ingerlannikuuarput Danmarkimilu aamma ingerlannikuullugu aamma kangiani angalanikuulluta aamma Kung Fu Tempelinut. Tassa saniatigooralugu aamma Kung Fu ingerlannikuuarput maani Nuummi. Taavalu aamma angalanermut ilanngullugu kangiani. Kangia Sydøstasiami taasartagaanni. Taava takusinnaavasi isigaat nikittoortarput, nikitallattoortarput, tassa taakku dommerit maluginiartagaat sisutallatutut pissuseqartartut, tassa taakkua aamma karaterinik apparsaataangaatsiartarput. Sisorartussaannginnamik. Immaqa sisoraasartutut pissuseqartussaannginnamik. Soorlu kangiami qanga immaqa qammasissat natermik iliorarlugit taakku atuarlugit ingerlattarpaat uniorunikkullu soorunami sinaatussaallugu. Uani aappalaartoq, aappalaartumik nikorfasoq ajugaatinneqarpoq. Soorunami qiimappallattarput aamma isiginnaartut qiimaallarujussuartarput. Tassa niviarsiaqqat unammisut isiginnaaqqalaaratsigit. Taava qorsumik qiteqquteqarput. Aamma maluginiassuasi ilaatigut atsaminni una Saqqarmioq. Tassa nunatsinni tamarmik aamma pigivaat, tassa nunarsuarmi kattuffissuup ilisarnaataa atsamik ikkutereerlugu sananeqartarmat imaluunniit ivertinneqareersimasarmat. Taavalu saniatigut nunatsinni ilisarnaat logo aamma ikkunneqartarpoq. Suli ilaatigut aamma ilaatigut nammineq klubbiminni peqatigiiffimminni aamma ilisarnaat suli saniatigut aamma ilaatigut ikkussartarpaat. Ilai peqqissaarpasittarput assut. Ilaatigullu kisianni tassa naammassigassarnissaannut periuseqarnerusarunarlutik. Tassa sungiusaasuunerput 1977-imi maanga peqqaarsimavoq. Nuliani Julia malillugu maanga juulliliarsimagami. Naapeqqaagaasa ilagisimavaat. Tassa Lars Chemnitz ilaaqatigisimagamiuk. Sunaaffa Lars Chemnitz. Taasimallu tassa oqaluttuusimavaa aamma nunatsinni inuusuttut taamaattumik timersuuteqarnissamik pisariaqartitsisut. Tassalu taanna aamma tunngaviliussorujussuusimavoq taanna naapinneq, Lars Chemnitzimik naapitsisimaneq. Aamma taamaalillugu eqqaamasanut ilannguppoq Lars Chemnitzip sunniutigisimasaa. Taava tikikkami Hansi Paajukkut, Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq. Hansi Paaju Gabrielsen aamma naapippaa. Naapissimavaa. Taavalu aaqqissuussaanerusumik. Pilersimavoq uani tassa tungujortumik sungaartumik nikorfasoq ajugaatinneqarpoq. Sungaartumik kajortumik seqinniusaamik qiteqqutilik qorsuaqqamillu titarneqartoq. Tassa 1976-ikkunnili maani taekwondortartut ineriartulereersimapput. Taavalu inerisaaneq peqatigiiffinnik aallartitsisortarneq pereermat kattuffiliorsinnaanermut periarfissaqalersimalluni. Taamanikkut 79-imi peqatigiiffik paalunngoreersimapput Maniitsoq, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq. Puigorsimassaguma ilaasa eqqaamassavaat aamma kikkut. Tassa nukappiaqqat unammipput. Qallukkut nipangeqqalaartussaassuunga uappavunga timersornermik nutaarsiassalerisoq alakkalaartussaagakku. Uju. Tassa kattuffilernissamut piareermata ukiut 40 matuma siornatigut kattuffiliortoqarpoq. Taavalu aamma aggersarneqarsimapput taekwondomi umiga timersuumi imaluunniit imminut illersornissamik sungiusarneqartartumi taekwondomi aallarniisuusimasoq, tunngavilisuusimasoq. K. General Choi Hong Hi. Angutivaarannguuvoq mikisoq kisianni imaannaanngitsoq. Aaqqissuussaassuseqartumik taama annertutigisumik ilusiliisimasoq atuarsuarlu aamma tunngavissaq. 70-ikkut aallartilaarnerani saqqummerteqqaarsimavaa. Tuluttut nutsertillugu. Taakku taasarpaat edition siulleq. Eqqaamallunngikkukku 60-ikkut naalerneraniikkunni 70-ikkut aallartilaarnerani. Nutserneqarnera tuluttut saqqummeqqaarsimasoq. Taava kingorna 184 missaani atuarsuit 15-it immikkoorterlugit saqqummersinneqarput. Ulloq manna tikillugu taakkua atuakkat nutsertilaaqattaarlugit suli piupput. Ilinniutit ilisimatusarnermut assingusunut atuarsuit. Tassa uani maluginarneqartut siulliit aamma pisarput, tassa talentit, pikkorissussamaatit imaluunniit siunissarissaartut aamma maluginarikkatit ilagisarpaat meeqqaninngaanniit unammisartunik siunissami piukkunnaatillit nassaarineqarnerat imaluunniit qanoq taanna tammarsimasumik oqaasiugaluarpoq kisianni atortarparput. Tassa uani aalajangiiffigineqartut ilagisarpaat aalajangerneqarnerat taanna kikkut siunissarissaartut sungiusarneqarnissaat siunnersorneqartarpullu. Ineriartornera nakkutigalugu paarilluarlugu piorsarneqassasoq. Uani aappalaartumi nikorfasoq ajugaatinneqarpoq. Tuattornerit assigiinnaartunik imaqarsinnaanerat taarnikuussara taaqqilaassavara ilaatigut. Unammisut ataatsikoqqissaaq takuan isigineqarsinnaanera aamma ilaatigut nikingassutaat arlaata takusimasarpaa. Taava kukkunerit imaluunniit ilutsit taaneqartartut correct aammalu incorrect, tassa eqqortoq aammalu eqqunngitsoq immikkoortikkuminarsisarmata. Taakkua maligassiuisattumik periutsit ingerlanneqartarput, tassa malunnartillugu nukinnik atuineq immikkoortinneqassasoq isuini eqquinerup missaatigut nukik sakkortunerusoq isussinneqartassasoq. Aamma tukersinermi manngertuinnarsuarmi ingerlakkaluarukkit qulunaraluarlutik kisianni sakkortunerit allaanerunavianngillat. Uku sakkittunngamik ingerlallutik isui nukerujussuarmik pilersitsigeriartarlugit. Taanna taekwondomi ilisarnaattaavoq. Qaartutut isussittarlugu sakkortuumik. Tukersineruppat, tillussineruppat, assiineruppalluunniit. Tassa malunnartumik ilaqartarput tapersersorneqarluarlutik ingerlasunik, ingerlallualersimasunik, taamaattumik angajoqqaat tapersersuiniaritsi. Meeqqasi imaluunniit kinguaasi. Kajumissuseqarnerullutik, angusaqarusussaqarnerullutik sungiusassappata taava peqataagitsi. Uggorsarnavianngilasi. Tanngassimaarutisilu anginerussallutik. Meeqqap imminut tatiginera pingaaruteqartorujussuummat. Imaluunniit inuup tassa kinarsuaq kinannguaq kinarujussuaq allallu tamarmik tikilluaqqusaapput. Kinaluunniit imminut illersorsinnaanermik pisinnaattaaffeqarmat. Sungiusassalluni. Ilinniassalluni. Ilarsuaq inuuffipput peqqarniissigaluttuinnartoq pingaartorujussuuvoq imminut illersorsinnaanermik piginnaasaqarnissaq. Tassalu tassani pingaarnerpaavoq niaqorissuunissaq eqqarsarluartarneq. Ajortuninngaanniit ingalassimaarnissaq imaanngilaq pikkorikkami qunusuillunilu tassani nikorfaliinassoq navianartut navianarsinnaasullu qimarratigalugit ajunnginnerusarmat. Suna tamarmi tunngaveqarlutik ingerlanneqartarmat tassa uku tunngaviusumik ilinnakkat assiinermi, isassinermi, tukersinermi, piviusuivittut atorneqarsinnaanngikkaluartut kisianni tassa ilinniutaapput taamatut periartarnissamut illersornermi atorneqarsinnaanngornissaanut. Ilaatigut isumaqartaramik una uku paaninnerit, paaninnermut atorneqarsinnaanngillat, ilumoorpoq atorneqarsinnaanngillat taamatut. Tassa oqarnittut balance, makittarissiunngitsoq balance una immikkut oqimaaqatigiinneq timip niaqqullu, niaqqumillu eqqarsartaaseq oqimaaqatigiissittariaqarput. Niaqqukkut piginnaaneqartorujussuaq timikkullu sanngiitsoq taakku oqimaaqatigiinngillat imaluunniit timigut piginnaasalerujussuaq kisianni eqqarsarsinnaanermut eqqugassuteqarsinnaavoq. Taava oqimaaqatigiimmik piorsartariaqarput. Ineriartornerallu taamatut nikisinnagu oqimaaqatigiissumik pineqartut qajannaanerpaasarput. Tassa balance aallaqqaammut oqaatigaara immikkut tarlillit balance. Balance nikorfanermi balance tassa makittarisassarmut tunngasoq, balance oqimaaqatigiinnermut tunngasoq. Ilaalu aamma balance aamma taagorneqarsinnaapput. Ilitsersuinitsinni filosofi atortorujussuuvoq. Tassa nassuiaaneq. Filosofimik oqaatsit naatsukullaat nassuiarnerilu. Assersuutigiinnarsinnaavara upperisatsinni inatsit qulit nassuiarneqarnera Biibilerujussuarmik kinguneqarpoq. Taavalu nassuiarneqarnerani isorisassarpassuaqalerpugut. Ilaatigut immaqa taama isorisassaanngikkaluartut nassuiarneqarnerani allallu allatut eqqaalartumik nassuiaanerini taama isorisassaqaleriasaartarpugut. Immaqa oqarluta taama atoqarsinnaanngilaq. Kisianni tassa naatsukullaat filosofisk itisumik eqqarsartariaatsimik naatsukullannik allaqqasarput. Inuup nammineq paasinnittaatsimik paasisassai. Immaqa paasiuminakannerpoq taamatut eqqaallugit. Asanninneq upperisaq inatsit qulit testamentikkut piipiarsuakkullu allanneqarpoq. Naak oqariartuut taakkua tassani taakkuinnannguugaluartut. Uanilu aamma tassa aamma timersuutini aamma tassa taamaappoq nassuiaanneqarneq takisoorujussuanngortinneqartarput. Oqarnittuullu iserusassaqaleriasaartarpugut. Ilaatigut paasinnittaaserput allaanerulaarsimagaangat, imaluunniit oqariartornerput, paasitsiniarnerput isornartoqarsimagaangat. Uani tassa tungaartumiittoq, Mansungaartumiittoq ajugaatinneqarpoq. Aamma timersuummik tassani immikkoorutigaa aamma tassa immikkoortitsinnginnerup ilagivaa aamma tusilartut aammalu timmikkut innarluutillit aamma sungiusarsinnaatitaammata imminut illersornissamik. Illersorsinnaanermik sungiusarneqarsinnaallutik. Periarfissaqarusukkunik. Soorluttaaq oqartunga qanorsuaq piitsuutigisinnaavoq, qanorsuaq pisorsuutigisinnaavoq, qanorsuaq pualagaluarlutik amissinnaapput tamarmik, mikillutillu angillutillu suna tamarmik. Naleqquttumik taakkununnga imminut illersorsinnaanermik sungiusarneqartarput. Uani aamma unammersuarnermi tusilartoq unammiumaarpoq. Malinnaaffigiumaarparpullu aamma taanna tusilartoq maani unamminera. Tassa tusaasaqanngivikkami taava tusaasaqanngikkaluarluni aamma sungiusarsimavoq taekwondotalerluni. Aamma unammigaangat aamma taamatut takusarpagut. Ilaatigut niusallit, ilaatigut assaasallit. Aamma immikkut pisinnaatitaaffigamikku imminut illersorsinnaanermik sungiusartariaqarneq. Aamma akuusarput. Tassunga aamma imminut illersorsinnaanermik sungiusarneq kingusinneruaffeqanngilaq. Kinaluunniit qaqugumulluunniit ilaasortanngorsinnaavoq. Pisariaqartutut isigigunikku, isigiguniuk. Kisianni aamma inoqartarpoq ajortumik pineqarsimallutik saaffiginnittut allaat eqqarsartoqarsinnaalluni immaqa akiniaanissamik eqqarsaateqartoq. Kisianni taanna siunertaanngilaq taekwondomi. Akiniaanissaq pineqanngimmat. Pineqarneq ajormat. Tassa dommerit atsiimik atsaqarput, qaqortumik kiatseqarlutik, imaluunniit ilulleqarlutik, qinernerusaqarlutik. Taekwondomi ilaasortaasarnikorpassuit ilaatigut arsartartuupput, håndboldertartuupput, sisorartartuupput, imaluunniit langrendertartuupput, aamma sisupalortartuupput. Tassa aqqutaani amerlasoorujussuit, aamma nukkassarfittut, eqaarsaarfittut, ilaasa aamma ilaasortaaffigisarpaat. Immaqalu aamma inuttut kiaguttarnissaq, nukimmik atuilaartarnissaq eqqarsaatigalugu. Soorlu malittarisassani ila inussiarnersuuneq. Unneqqarissuseq. Pinertussaq. Imminut aqussinnaaneq. Anersaarneq. nakkaannavipput, immikkoortut tallimaniipput. Tassa anersaamik taaneqartarpoq inuup nammineq qamani ilumini itinerusumik qamani kinaassutsimik ilisarnissimanera, taamaaqatigiinnerlu ajunngitsussarsioqatigiiffimmi anersaaqarneq. Tassani aamma taanna oqaaseq atorneqarpoq. Tassa tarnikkut nukittorsarfiuvoq aamma. Soorlu oqartunga imminut tatiginerulertarput. Immaqalu ajortunut allanillu, ajortunut naapisinnaasaminnut atugassaraluaminnik ingalassimaanerulertarlutik. Uani aappaluttumik nikoqqisoq ajugaatinneqarpoq. Taava unnersuutit ila taannaannguassavakka. Soorlu taekwondomi tunngaviusumik malittaaqqusat. Maleruaqqusat. Malissavakka imaluunniit tunaartarissavakka immikkoortoq siulleq. Kikkut unammisut tassa suli ingerlapput, meeqqat koppimik taasartagaanni unammisoqarpoq. Tassa nunatsinni pissartanngorniunnerunngilaq koppi, tassa ajugaaniunneq ingerlanneqarluni takanani. Kisiannilu pissartanngorniunneq ingerlanneqarani. Tassa immikkoortutaat taanna taaqqilaassavara tusarnaartut ilaatigut nutaamik. Nutaattut tusarnaalersimasut ilisimateqqillugit. Taava nammineq takutinniartut pereermassuk massakkut zone T takutissavaat. Tassa taamanikkut nunaqarfinnut allaat sinerissami 70-ikka aallartilaarneranni aamma taekwondortartoqarfiupput, soorlu Sarfannguit, Alluitsuppaa. Ilaatigullu immaqa nalunaarsorneqanngikkaluani nammineq peqatigiit aallartinngikkaluani aamma sungiusarfiusarsimassapput. Taava kingusinnerusukkut aamma Qaanaami aallartipput. Nunarsuarmi taekwondortartut avannarlersaat aamma Qaanaami ingerlanneqarpoq. Ullut manna tikillugu. Uagut nammineq aamma tappavani taavani Avanersuarmi aamma sungiusartornikuuvunga misiliartorlunga eqqaamanarlunngikkukku 1994-imi. Siullersaallunga taavaniisimagunarpunga sungiusartorlunga. Kina oqaluttoq paatsuuleqinammassuk, tassa uanga maani mikrofonimiippunga Christian Isaksen. Ukiorpassuarni taekwondo ingerlatseqataanikuuvunga massakkullu tunuarsimaalaarnerulernikuullunga, kisianni aamma soorunami sungiusaaneq suli uterfigeqqissinnaajuaannarpara. Tassa aamma taekwondo sammisassaqartitsiniarneruvoq aamma soorunami siunertaqartoq. Soorlu tassa siulliit taagukkakka. Eqaanneq nukittuneq aaqqissuussaassuseqartunut ilaalerneq. Soorlu uani takuippoq aaqqissuussaassuseqartumik massakkut unammineq ingerlanneqarpoq. Ilaatigut ajugaaniunnerit pissartanngorniunnerillu ingerlanneqartussaallutik. Sungiusaasuusarsimasut eqqaalaassuakka soorlu Qaanaami aamma aallartitsisuusimavoq Vittus Qujaukitsoq. Upernavimmi ingerlatsisimapput Daniel Bylmanikkut kingusinnerusukkullu aamma allat. Ilaatigut akornatsinni ikunnaarnikut ingerlatseqataasarnikuullutik. Nuka Kleemann aamma Upernavimminngaanneerpoq. Ukiorpaalussuarnilu aamma kattuffitsinni maani siulittaasuunikuulluni, massakkut timersoqatigiit kattuffianni siulittaasoq. Uummannami Arne Nielsenikkut ila eqqaama nerlukkakkit kukkoqiinagama taasanngilakka. Tassa aamma Uummannami arlallit aamma sungiusaasuunikuupput. Ilulissani Nuka aamma immaqa tunngaviusorujussuarmik sungiusaasuunikuuvoq. Pikkorilluinnartuunikuullunilu. Taavalu aamma kingusinnerusukkut Johannes Reimer aamma Ilulissani Nukap kingorna aamma akisussaaffik tigusimallugu sungiusaasutut. Qeqertarsuarmi Juaat Aasianni Peter Olsenikkut arlaqarput aamma Aasianni sungiusaasuusarnikut, aammalu Sisimiuni Peter Olsenikkut, aamma Pavia Lynge, aamma arlaqarput Olsenikkut qatanngutigiiaat aamma sungiusaasuusarnikuupput aamma Sisimiuni. Massakkullu Sisimiuni ittoraat Johannes Reimer suli arlaqartunik aamma inerititaminik malitseqarluni sungiusaasuutitaqarlunilu. Maniitsumi aamma ingerlatsinikuupput. Ilaatigut Efraimsenikkut atia kuipallakkiga. Tamakkorasaat. Maniitsumi aamma sungiusaasorpaaluusarnikuupput ilaatigullu aamma utoqqalilaarneq pillugu tunualaarnikuullutik, ilaatigut Qallunaat Nunaannut nuunnikuullutik. Aamma eqqamasarpara susoqartartuutigalugu, langrenartartuutigalugu aamma Jan Poller aamma ukiorpassuarni aamma ilungersorluni aamma timersortarnikuuvoq taekwondomi. Aamma taassuma suna tamaat kalluarnikuuaa qajaq, langren, taekwondo, aamma immaqa assigiinngitsut arpannerillu. Aamma taanna eqqaasarparput. Tassa arlaqaalupput aamma Maniitsumi ingerlatsinikut. Maani Nuummi amerlasoorujussuunikuuvugut. Aamma siulliuttaagukkakka. Ajunngitsut suli amerlaqaat utoqqalilaarinnarnikuupput. Uani aappaluttunik nikorfasoq ajugaavoq. Ajugaaniutivinnermi qanillisimaammata assut nippakkiartorput. Tassa Koppimi uani niviarsiaq nukappiaqqallu unamminerat pitsassartorpoq, pitsaasut imminnut ajugaasarnikut, siuliani ajugaanikut imminnut napeqattaarlutik ingerlalernikuupput. Malunnavissumillu pissanganerit, pissanganarsiartornerillu ersarissartorput. Sila atoruminarsinikuuvoq Nuummi. Isiginnaariarusukkissi. Nuuk Timersortarfissuaq iserneq akeqanngilaq. Isiginnaartoqarsinnaavoq. Eqqaamanerpaaq qangatsianngorpoq. TV-mi aallakaatitassiortarnerit allaanerugallarmata assiliissutillu tamarmik inuttaqattaarallarmata massakkut aamma allanngoqaat ungataanninngaanniit aqunneqarsinnaanngornikuullutillu. Assiliissutillu mikinerungaatsialernikuullutik. Ila, ila. Sivami ersipput. Ilaatigut ukiut kaajallallugu aasiit ilanngullugu sungiusartarput, piareersartarput, unamminissamik imaluunniit angusarissaarusullutik, ilungersuuteqartarlutik, pimoorussinngaatsiartarlutillu. Aamma ilanngui aamma inuit allaalaartumik pissuseqartarput unamminissaq qanilligaangat aatsaat takkutalersartut. Neriunnaraluaqaaq siusinnerusumik piareersartarneq ingerlattassagaat, tassa qaffasissuaq niveau qaffatikkusukkaluaqaarput, inuit allanut unammisartunut aamma unammillerneq annertunerusariaqarpoq, tassanngaanniit kisimi pitsaassuseq qaffasinneq anguneqarsinnaammat. Aamma saniatigut takutitsinermi qangalaaq aamma siutukaannartartullu taekwondortartullu imminnut naapilaarlutik unammilaartarnikuupput. Imaluunniit takutitsinermi. Taamanikkut Nuummi pisoqartaqaaq aamma tilluuttoqartarnikuuvoq maani aamma illorsuarmi unammillattaartarnikuupput pisoqartarnerungaatsiartartoq eqqaamasaraluarpara. Apuloraq Broberg Narsaq unammissallugu Else Marie Krilic Nuuk. Apuloraq Narsaminngaanneersoq aappalaartumik nikorfassaaq. Else Marie Krilic Nuumminngaanneersoq qernertumik qiteqquteqartoq. Tungujortumik nikorfassalluni. Else Marie aamma qavanngaanneersuuvoq. Angajoqqaavi takuakka isiginnaaqataasut. Kisianni maani nuunnikuupput. Nuummiullu sinnerlugu massakkut unammilluni. Tassa peqqissaartumik ingerlappaa nukiarujussuarmik atuinngikkaluarluni. Aamma paaseriaramiuk aamma unammisani unittooqasoq. Unittooqtassanngikkaluarput. Tassa aallartittuarnivissinnaapput unamminermut sungiusaasuisoqarfigisimasuugunikku. Uninnak akunnattuaraluaruit uteqqillugu aallarteqqissinnaavat naannersaralugulu. Taanna takutitsilluarneruvoq. Unittoorneq uggornassuseqartarami. Soorlu oqarnittut maqaassarpakka sungiusaasut, sungiusaasuunikullu arlaannik peqquteqarlutik tunuarsimaalernikut, imaluunniit tunualaarnikut takulaarlugit alianaataqaat. Kiagunnerpassuit, naalliupperaarnerpassuit, nukkassaatigalugit ingerlasarnikut. Aamma KNR-mi massakkut Felix Rielikkut tamakku eqqaasinnaavakka taamanikkut aamma assini atuakkami ilaammata illersuuteqarpiaratik unammisut. Taamanikkummi aallarteqqaarmata atortorissaarnerpaanngilagut kigutinilluunniit illersuuteqanngilagut. Illersuuteqarneq ajorpugut. Aamma taekwondomi unammisarneq nutaajummat ilaatigut immaqa oqaaqqissaaraluarlugit sakkortuallaamik niaqqukka tillussissanngillat, kisianni tamakku aamma takkuttuartarnikuupput ajutoornartupajaaq pissuseqarlutik. Soorlu Ulusooraq aamma aatoqartarnikooqaaq qinngamikkut kalaallit aallaqqissuugamik. Tillutillutillu aalarlutillu. Tassa uku niviarsiaqqat unamminerup aappassaa imaluunniit immikkoortuata aappaa ingerlappaat. Tassa aappaa suli peqqissaaqqissaarluni, kukkunaveersaaqqissaarluni, naammassiniarserivaa aappanngualu unittooqqavoq. Aatsaat siullermi unammiaqqaarami unamminngaarluni pissutaanerugunarpoq. Taanna aajuku angajoqqaavi qulaani takusinnaavugut Else Marie Grilik. Eqqissimaqqissaarput. Qujakkaarunnaaramikku panitsik ajunngitsumik ingerlasoq. Aamma ataata aamma sungiusagarinikuuara. Qanga 1983-ikkunni 84-imilugunarpoq sungiusaqataasarnikuuvoq. Uani Else Marie Grilik Nuumminngaanneersoq qernertumik qiteqquteqartoq. Ajugaavoq arnaa quttasarpoq. Tassa qiimaallattoqartarpoq aamma maani Nuummiut oqassaguma imaattoq hjemmebanertitsigamik ajugaatitsigamik maani inuit qiimaallattarnerat annertusarpoq. Soorunami illersuaqartaramik. Pingaartumik aamma peqatigiiffiat annertusimagaangami ilasortarpassuit nilliatsigisarpaat ilagisartik ajugaagaangat. Taanna pissusissamisoqqissaarpoq. Susassaqaqatigiinneq. Tassa peqatigiiffiit ilarpaaluit ingerlalluartut atisaqarput qaavatigut immaqalu sponsoreqarsimallutik ilisarnaateqarlutik klubbi peqatigiiffii. Tassa siulersorneqarnermikkut ilaa ingerlalluartorujussuusut takuneqarsinnaasarput. Usornartaqaat. Aamma usornaqartaqaat. Uanga ukiorpaalussuarni maani Nuummi sungiusaasuunikuuvunga ukiorpaalorujorujorujussuarni. Taavalu aamma saniatigut nunani allani unammisartuni sungiusaasuutigalunga. Taamanikkut sungiusaasarpunga sapaat immaqa kisimi mininnagu. Ullut tamaviisa aallarterlaaninngaanniit qiteqqutut ingerlareernikut qernertunik qiteqqutillit ilanngullugit. Akisussaaffik tigullugit. Ila maani timersortarfimmiisimaqaanga. Ilaqutannguakkuluup ilaanni immaqa maqaassaraluaq. Angerlarsimaffigipajaarnikuuara maani timersortarfik. Issiaveqalernera assut nuannerpoq timersortarfiup qanga plastikkinnguit issiavit pinngikkallarmata aamma ingiffigalugu nillertarami. Nillertarnikooqigami massakkut Iluaq ingiffissaqalerlutik. Unamminerit ingerlaqqipput. Tassa anguunniunnerit suli ingerlakkunarpaat niviarsiaqqani.